miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida, preparados en las cuerdas del éxito. El juego ha comenzado, ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo porque yo no lo domino. Solo sigo a los demás, soy astuto y tenaz. Me clasifiqué pues no me vencerán jamás. Juego por equipos a quitar la cola. El tiempo se acaba y se descontrola. Corro, salto y con fuerza los atranco. He quedado fuera por mi equipo manco. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Ya en la zona, ahora voy por la corona. Toca el portazo y este juego no perdona. Se abre una puerta pero todos se amontonan. Quedaron varios aplastados en la lona. Viene la casa del huevo, hay que tomar el dorado. Esta vez sé bien que puedo, ya me encuentro preparado. Toca pasar por el aro y conseguir puntaje. Mira cómo salta entre todos mi personaje. Listo estoy para llegar de cualquier forma a la final. El festival de salto es un infarto más ganar igual. Balance final, ten cuidado con caerte, porque esto ya no dependerá de tu suerte. Queda la última prueba, la montaña Majareta. Conmigo ya no hay quien pueda, voy a llegar a la meta. Queda poco, ya me acerco, va a ser mía la corona. Pero ¿qué es lo que me pasa? Mi teclado no funciona. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Voy demasiado cansado mentalmente, solo me encuentro irritado últimamente, pero aún no he tenido suficiente. Quiero ganar la corona únicamente, pero se pasan los días y sigue esta agonía. Me queda la última prueba y toca esta agonía. Hasta el fin me mantendría, parece que esta es la mía. Hoy finalmente la corona ganaría. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida, preparados en las puertas del éxito. El juego ha comenzado, ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida, preparados en las cuerdas del éxito. El juego ha comenzado, ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo porque yo no lo
por equipos a quitar la cola. El tiempo se acaba y se descontrola. Corro, salto y con fuerza los atranco. He quedado fuera por mi equipo manco. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Ya en la zona, ahora voy por la corona. Toca el portazo y este juego no perdona. Se abre una puerta pero todos se amontonan. Quedaron varios aplastados en la lona. Viene la casa del huevo, hay que tomar el dorado. Esta vez sé bien que puedo, ya me encuentro preparado. Toca pasar por el aro y conseguir puntaje. Mira cómo salta entre todos mi personaje. Listo estoy para llegar de cualquier forma a la final. El festival de salto es un infarto más ganar igual. Balance final, ten cuidado con caerte, porque esto ya no dependerá de tu suerte. Queda la última prueba, la montaña Majareta. Conmigo ya no hay quien pueda, voy a llegar a la meta. Queda poco, ya me acerco, va a ser mía la corona. Pero ¿qué es lo que me pasa? Mi teclado no funciona. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Voy demasiado cansado mentalmente, solo me encuentro irritado últimamente, pero aún no he tenido suficiente. Quiero ganar la corona únicamente, pero se pasan los días y sigue esta agonía. Me queda la última prueba y toca esta agonía. Hasta el fin me mantendría, parece que esta es la mía. Hoy finalmente la corona ganaría. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida, preparados en las cuerdas del éxito. El juego ha comenzado, ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida, preparados en las cuerdas del éxito. El juego ha comenzado, ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo porque yo no lo domino. Solo sigo a los demás, soy astuto y tenaz. Me clasifiqué pues no me vencerán jamás. Juego por equipos a quitar la cola. El tiempo se acaba y se descontrola. Corro, salto y con fuerza los atranco. He quedado fuera por mi equipo manco. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Ya en la zona, ahora voy por la corona. Toca el portazo y este juego no perdona. Se abre una puerta pero todos se amontonan. Quedaron varios aplastados en la lona. Viene la casa del huevo, hay que tomar el dorado. Esta vez sé bien que puedo, ya me
encuentro preparado. Toca pasar por el aro y conseguir puntaje. Mira cómo salta entre todos mi personaje. Listo estoy para llegar de cualquier forma a la final. El festival de salto es un infarto más ganar igual. Balance final, ten cuidado con caerte, porque esto ya no dependerá de tu suerte. Queda la última prueba, la montaña Majareta. Conmigo ya no hay quien pueda, voy a llegar a la meta. Queda poco, ya me acerco, va a estar mía la corona. Pero ¿qué es lo que me pasa? Mi teclado no funciona. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Voy demasiado cansado mentalmente, solo me encuentro irritado últimamente, pero aún no he tenido suficiente. Quiero ganar la corona únicamente, pero se pasan los días y sigue esta agonía. Me queda la última prueba y toca esta agonía. Hasta el fin me mantendría, parece que esta es la mía. Hoy finalmente la corona ganaría. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida preparados, en las puertas del éxito el juego ha comenzado. Ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida preparados, en las puertas del éxito el juego ha comenzado. Ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo porque yo no lo domino, solo sigo a los demás, soy astuto y tenaz. Me clasifiqué pues no me vencerán jamás. Juego por equipos a quitar la cola. El tiempo se acaba y se descontrola. Corro, salto y con fuerza los atranco. He quedado fuera por mi equipo manco. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Ya en la zona ahora voy por la corona. Toca el portazo y este juego no perdona. Se abre una puerta pero todos se amontonan. Quedaron varios aplastados en la lona. Viene la casa del huevo, hay que tomar el dorado. Esta vez sé bien que puedo, ya me encuentro preparado. Toca pasar por el aro y conseguir puntaje. Mira cómo salta entre todos mi personaje. Listo estoy para llegar de cualquier forma a la final. El festival de salto es un infarto más ganar igual. Balance final, ten cuidado con caerte, porque esto ya no dependerá de tu suerte. Queda la última prueba, la montaña Majareta. Conmigo ya no hay quien pueda, voy a llegar a la meta. Queda poco, ya me acerco, va a estar mía la corona. Pero ¿qué es lo que me pasa? Mi teclado no funciona. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo
para ganar en Fortnite. Voy demasiado cansado mentalmente, solo me encuentro irritado últimamente, pero aún no he tenido suficiente. Quiero ganar la corona únicamente, pero se pasan los días y sigue esta agonía. Me queda la última prueba y toca esta agonía. Hasta el fin me mantendría, parece que esta es la mía. Hoy finalmente la corona ganaría. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida, preparados en las puertas del éxito. El juego ha comenzado, ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida, preparados en las puertas del éxito. El juego ha comenzado, ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo porque yo no lo domino. Solo sigo a los demás, soy astuto y tenaz. Me clasifiqué pues no me vencerán jamás. Juego por equipos a quitar la cola. El tiempo se acaba y se descontrola. Corro, salto y con fuerza los atranco. He quedado fuera por mi equipo manco. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Ya en la zona, ahora voy por la corona. Toca el portazo y este juego no perdona. Se abre una puerta pero todos se amontonan. Quedaron varios aplastados en la lona. Viene la casa del huevo, hay que tomar el dorado. Esta vez sé bien que puedo, ya me encuentro preparado. Toca pasar por el aro y conseguir puntaje. Mira cómo salta entre todos mi personaje. Listo estoy para llegar de cualquier forma a la final. El festival de salto es un infarto más ganar igual. Balance final, ten cuidado con caerte, porque esto ya no dependerá de tu suerte. Queda la última prueba, la montaña Majareta. Conmigo ya no hay quien pueda, voy a llegar a la meta. Queda poco, ya me acerco, va a estar mía la corona. Pero ¿qué es lo que me pasa? Mi teclado no funciona. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Voy demasiado cansado mentalmente, solo me encuentro irritado últimamente, pero aún no he tenido suficiente. Quiero ganar la corona únicamente, pero se pasan los días y sigue esta agonía. Me queda la última prueba y toca esta agonía. Hasta el fin me mantendría, parece que esta es la mía. Hoy finalmente la corona ganaría. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite.
Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida, preparados en las puertas del éxito. El juego ha comenzado, ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida, preparados en las puertas del éxito. El juego ha comenzado, ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo porque yo no lo domino. Solo sigo a los demás, soy astuto y tenaz. Me clasifiqué pues no me vencerán jamás. Juego por equipos, agitar la cola. El tiempo se acaba y se descontrola. Corro, salto y con fuerza los atranco. He quedado fuera por mi equipo manco. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Ya en la zona, ahora voy por la corona. Toca el portazo y este juego no perdona. Se abre una puerta pero todos se amontonan. Quedaron varios aplastados en la lona. Viene la casa del huevo, hay que tomar el dorado. Esta vez sé bien que puedo, ya me encuentro preparado. Toca pasar por el aro y conseguir puntaje. Mira cómo salta entre todos mi personaje. Listo estoy para llegar de cualquier forma a la final. El festival de salto es un infarto más ganar igual. Balance final, ten cuidado con caerte, porque esto ya no dependerá de tu suerte. Queda la última prueba, la montaña Majareta. Conmigo ya no hay quien pueda, voy a llegar a la meta. Queda poco, ya me acerco, va a estar mía la corona. Pero ¿qué es lo que me pasa? Mi teclado no funciona. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Voy demasiado cansado mentalmente, solo me encuentro irritado últimamente, pero aún no he tenido suficiente. Quiero ganar la corona únicamente, pero se pasan los días y sigue esta agonía. Me queda la última prueba y toca esta agonía. Hasta el fin me mantendría, parece que esta es la mía. Hoy finalmente la corona ganaría. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida, preparados en las puertas del éxito. El juego ha comenzado, ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo.
Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida, preparados en las puertas del éxito. El juego ha comenzado, ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo porque yo no lo domino. Solo sigo a los demás, soy astuto y tenaz. Me clasifiqué pues no me vencerán jamás. Juego por equipos a quitar la cola. El tiempo se acaba y se descontrola. Corro, salto y con fuerza los atranco. He quedado fuera por mi equipo manco. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Ya en la zona, ahora voy por la corona. Toca el portazo y este juego no perdona. Se abre una puerta pero todos se amontonan. Quedaron varios aplastados en la lona. Viene la casa del huevo, hay que tomar el dorado. Esta vez sé bien que puedo, ya me encuentro preparado. Toca pasar por el aro y conseguir puntaje. Mira cómo salta entre todos mi personaje. Listo estoy para llegar de cualquier forma a la final. El festival de salto es un infarto más ganar igual. Balance final, ten cuidado con caerte, porque esto ya no dependerá de tu suerte. Queda la última prueba, la montaña Majareta. Conmigo ya no hay quien pueda, voy a llegar a la meta. Queda poco, ya me acerco, va a ser mía la corona. Pero ¿qué es lo que me pasa? Mi teclado no funciona. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Voy demasiado cansado mentalmente, solo me encuentro irritado últimamente, pero aún no he tenido suficiente. Quiero ganar la corona únicamente, pero se pasan los días y sigue esta agonía. Me queda la última prueba y toca esta agonía. Hasta el fin me mantendría, parece que esta es la mía. Hoy finalmente la corona ganaría. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida, preparados en las puertas del éxito. El juego ha comenzado, ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida, preparados en las puertas del éxito. El juego ha comenzado, ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo porque yo no
jamás. Juego por equipos a quitar la cola. El tiempo se acaba y se descontrola. Corro, salto y con fuerza los atranco. He quedado fuera por mi equipo manco. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Ya en la zona, ahora voy por la corona. Toca el portazo y este juego no perdona. Se abre una puerta pero todos se amontonan. Quedaron varios aplastados en la lona. Viene la casa del huevo, hay que tomar el dorado. Esta vez sé bien que puedo, ya me encuentro preparado. Toca pasar por el aro y conseguir puntaje. Mira cómo salta entre todos mi personaje. Listo estoy para llegar de cualquier forma a la final. El festival de salto es un infarto más ganar igual. Balance final, ten cuidado con caerte, porque esto ya no dependerá de tu suerte. Queda la última prueba, la montaña Majareta. Conmigo ya no hay quien pueda, voy a llegar a la meta. Queda poco, ya me acerco, va a estar mía la corona. Pero ¿qué es lo que me pasa? Mi teclado no funciona. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Voy demasiado cansado mentalmente, solo me encuentro irritado últimamente, pero aún no he tenido suficiente. Quiero ganar la corona únicamente, pero se pasan los días y sigue esta agonía. Me queda la última prueba y toca esa agonía. Hasta el fin me mantendría, parece que esta es la mía. Hoy finalmente la corona ganaría. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida, preparados en las puertas del éxito. El juego ha comenzado, ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida, preparados en las puertas del éxito. El juego ha comenzado, ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo porque yo no lo domino. Solo sigo a los demás, soy astuto y tenaz. Me clasifiqué pues no me vencerán jamás. Juego por equipos a quitar la cola. El tiempo se acaba y se descontrola. Corro, salto y con fuerza los atranco. He quedado fuera por mi equipo manco. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Ya en la zona, ahora voy por la corona. Toca el portazo y este juego no perdona. Se abre una puerta pero todos se amontonan. Quedaron varios aplastados en la lona. Viene la casa del huevo, hay que tomar el dorado.
preparado. Esta vez sé bien que puedo, ya me encuentro preparado. Toca pasar por el aro y conseguir puntaje. Mira cómo salta entre todos mi personaje. Listo estoy para llegar de cualquier forma a la final. El festival de salto es un infarto más ganar igual. Balance final, ten cuidado con caerte, porque esto ya no dependerá de tu suerte. Queda la última prueba, la montaña Majareta. Conmigo ya no hay quien pueda, voy a llegar a la meta. Queda poco, ya me acerco, va a ser mía la corona. Pero ¿qué es lo que me pasa? Mi teclado no funciona. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Voy demasiado cansado mentalmente, solo me encuentro irritado últimamente, pero aún no he tenido suficiente. Quiero ganar la corona únicamente, pero se pasan los días y sigue esta agonía. Me queda la última prueba y toca esta agonía. Hasta el fin me mantendría, parece que esta es la mía. Hoy finalmente la corona ganaría. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida, preparados en las puertas del éxito. El juego ha comenzado, ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida, preparados en las puertas del éxito. El juego ha comenzado, ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo porque yo no lo domino. Solo sigo a los demás, soy astuto y tenaz. Me clasifiqué pues no me vencerán jamás. Juego por equipos a quitar la cola. El tiempo se acaba y se descontrola. Corro, salto y con fuerza los atranco. He quedado fuera por mi equipo manco. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Ya en la zona, ahora voy por la corona. Toca el portazo y este juego no perdona. Se abre una puerta pero todos se amontonan. Quedaron varios aplastados en la lona. Viene la casa del huevo, hay que tomar el dorado. Esta vez sé bien que puedo, ya me encuentro preparado. Toca pasar por el aro y conseguir puntaje. Mira cómo salta entre todos mi personaje. Listo estoy para llegar de cualquier forma a la final. El festival de salto es un infarto más ganar igual. Balance final, ten cuidado con caerte, porque esto ya no dependerá de tu suerte. Queda la última prueba, la montaña Majareta. Conmigo ya no hay quien pueda, voy a llegar a la meta. Queda poco, ya me acerco, va a ser mía la corona. Pero ¿qué es lo que me pasa? Mi teclado no funciona. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor
encuentro irritado últimamente, pero aún no he tenido suficiente. Quiero ganar la corona únicamente, pero se pasan los días y sigue esta agonía. Me queda la última prueba y toca esta agonía. Hasta el fin me mantendría, parece que esta es la mía. Hoy finalmente la corona ganaría. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida, preparados en las puertas del éxito, el juego ha comenzado. Ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida, preparados en las puertas del éxito, el juego ha comenzado. Ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo porque yo no lo domino. Solo sigo a los demás, soy astuto y tenaz. Me clasifiqué pues no me vencerán jamás. Juego por equipos a quitar la cola. El tiempo se acaba y se descontrola. Corro, salto y con fuerza los atranco. He quedado fuera por mi equipo manco. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Ya en la zona, ahora voy por la corona. Toca el portazo y este juego no perdona. Se abre una puerta pero todos se amontonan. Quedaron varios aplastados en la lona. Viene la casa del huevo, hay que tomar el dorado. Esta vez sé bien que puedo, ya me encuentro preparado. Toca pasar por el aro y conseguir puntaje. Mira cómo salta entre todos mi personaje. Listo estoy para llegar de cualquier forma a la final. El festival de salto es un infarto más ganar igual. Balance final, ten cuidado con caerte, porque esto ya no dependerá de tu suerte. Queda la última prueba, la montaña Majareta. Conmigo ya no hay quien pueda, voy a llegar a la meta. Queda poco, ya me acerco, va a estar mía la corona. Pero ¿qué es lo que me pasa? Mi teclado no funciona. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Voy demasiado cansado mentalmente, solo me encuentro irritado últimamente, pero aún no he tenido suficiente. Quiero ganar la corona únicamente, pero se pasan los días y sigue esta agonía. Me queda la última prueba y toca esta agonía. Hasta el fin me mantendría, parece que esta es la mía. Hoy finalmente la corona ganaría. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite.
miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida, preparados en las puertas del éxito. El juego ha comenzado, ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida, preparados en las puertas del éxito. El juego ha comenzado, ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo porque yo no lo domino. Solo sigo a los demás, soy astuto y tenaz. Me clasifiqué pues no me vencerán jamás. Juego por equipos a quitar la cola. El tiempo se acaba y se descontrola. Corro, salto y con fuerza los atranco. He quedado fuera por mi equipo manco. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Ya en la zona, ahora voy por la corona. Toca el portazo y este juego no perdona. Se abre una puerta pero todos se amontonan. Quedaron varios aplastados en la lona. Viene la casa del huevo, hay que tomar el dorado. Esta vez sé bien que puedo, ya me encuentro preparado. Toca pasar por el aro y conseguir puntaje. Mira cómo salta entre todos mi personaje. Listo estoy para llegar de cualquier forma a la final. El festival de salto es un infarto más ganar igual. Balance final, ten cuidado con caerte, porque esto ya no dependerá de tu suerte. Queda la última prueba, la montaña Majareta. Conmigo ya no hay quien pueda, voy a llegar a la meta. Queda poco, ya me acerco, va a ser mía la corona. Pero ¿qué es lo que me pasa? Mi teclado no funciona. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Voy demasiado cansado mentalmente, solo me encuentro irritado últimamente, pero aún no he tenido suficiente. Quiero ganar la corona únicamente, pero se pasan los días y sigue esta agonía. Me queda la última prueba y toca esta agonía. Hasta el fin me mantendría, parece que esta es la mía. Hoy finalmente la corona ganaría. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida, preparados en las puertas del éxito. El juego ha comenzado, ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo.
Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida, preparados en las cuerdas del éxito. El juego ha comenzado, ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo porque yo no lo domino. Solo sigo a los demás, soy astuto y tenaz. Me clasifiqué pues no me vencerán jamás. Juego por equipos a quitar la cola. El tiempo se acaba y se descontrola. Corro, salto y con fuerza los atranco. He quedado fuera por mi equipo manco. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Ya en la zona, ahora voy por la corona. Toca el portazo y este juego no perdona. Se abre una puerta pero todos se amontonan. Quedaron varios aplastados en la lona. Viene la casa del huevo, hay que tomar el dorado. Esta vez sé bien que puedo, ya me encuentro preparado. Toca pasar por el aro y conseguir puntaje. Mira cómo salta entre todos mi personaje. Listo estoy para llegar de cualquier forma a la final. El festival de salto es un infarto más ganar igual. Balance final, ten cuidado con caerte, porque esto ya no dependerá de tu suerte. Queda la última prueba, la montaña Majareta. Conmigo ya no hay quien pueda, voy a llegar a la meta. Queda poco, ya me acerco, va a ser mía la corona. Pero ¿qué es lo que me pasa? Mi teclado no funciona. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Voy demasiado cansado mentalmente, solo me encuentro irritado últimamente, pero aún no he tenido suficiente. Quiero ganar la corona únicamente, pero se pasan los días y sigue esta agonía. Me queda la última prueba y toca esta agonía. Hasta el fin me mantendría, parece que esta es la mía. Hoy finalmente la corona ganaría. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida, preparados en las cuerdas del éxito. El juego ha comenzado, ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida, preparados en las cuerdas del éxito. El juego ha comenzado, ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado. Siguiente prueba, vamos por la lava escaladora. Cuidado con las bolas y su fuerza arrolladora. Avanzo pues la lava sube muy rápidamente. Pude clasificarme y ya solo quedamos 20. De puntillas vamos todos buscando el camino. Tengo mucho miedo porque yo no
domino. Solo sigo a los demás, soy astuto y tenaz. Me clasifiqué pues no me vencerán jamás. Juego por equipos a quitar la cola. El tiempo se acaba y se descontrola. Corro, salto y con fuerza los atranco. He quedado fuera por mi equipo manco. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Ya en la zona, ahora voy por la corona. Toca el portazo y este juego no perdona. Se abre una puerta pero todos se amontonan. Quedaron varios aplastados en la lona. Viene la casa del huevo, hay que tomar el dorado. Esta vez sé bien que puedo, ya me encuentro preparado. Toca pasar por el aro y conseguir puntaje. Mira cómo salta entre todos mi personaje. Listo estoy para llegar de cualquier forma a la final. El festival de salto es un infarto más ganar igual. Balance final, ten cuidado con caerte, porque esto ya no dependerá de tu suerte. Queda la última prueba, la montaña Majareta. Conmigo ya no hay quien pueda, voy a llegar a la meta. Queda poco, ya me acerco, va a ser mía la corona. Pero ¿qué es lo que me pasa? Mi teclado no funciona. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Voy demasiado cansado mentalmente, solo me encuentro irritado últimamente, pero aún no he tenido suficiente. Quiero ganar la corona únicamente, pero se pasan los días y sigue esta agonía. Me queda la última prueba y toca esta agonía. Hasta el fin me mantendría, parece que esta es la mía. Hoy finalmente la corona ganaría. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Tengo miedo de perderme, de no sostenerme y ser el primero que cae. Ya no quiero jugar Minecraft, tampoco Free Fire y también dejé el Fortnite. Ya comienza la partida, corre por tu vida, es lo único que hay. Salto con temor, avanzo, esquivo y me lanzo para ganar en Fortnite. Estamos en el punto de partida preparados, en las puertas del éxito el juego ha comenzado. Ya me resbalé y me he quedado retrasado, pero de pura suerte terminé clasificado.